Ukraina mahsus hızmetçileri İvanets adlı rus roket taşıyıcı qayığını yoq etti. Ukraina Baş istihbarat idareciliginiñ malümatlarına köre, adise Qırımnıñ şimaliy taraflarında bulunğan Doñuzlav gölüni teftiş etilgeni vaqıt birinci fevral gecesi 100 berdi. Kadrlarda körüngeni kibi, Grup 13 bölüginiñ ekipajsız qayıqları İvanetsni duşman ateşinden saqlanıp defalarca ura. Bir qaç şiddetli darbeden soñra deñiz dronlarınıñ kameraları şiddetli patlamanı köstere. Rus roket taşıyıcısı başta yöñelişlikni coya, soñra ise batmağa başlay. Ukraina istihbarat hızmetlerinde bildirgenlerine köre, rus işğalcileriniñ Doñuzlavda arama-qurtarma operatsiyası muvafaqiyetsiz oldı. Yoq etilgen roket taşıyıcı ve Moskit raketleriniñ fiyatı tahminen 700 million dollarnı teşkil ete. İstihbarat hızmetlerinde bildirgenlerine köre, bu operatsiya ukrainlilerniñ United 24 platforması üzerinden yapqan maliy destekleri ve Tsıfrovaya transformatsiya nazirliginiñ desteginen muvafaqiyetli şekilde olıp keçti. Belbek arbiy ava limanında bazı uçaqlar zarar kördi. Rus işğalcileri olarnı farqlı yerlerge yerleştirmege yetiştire almadılar. Ukraina Cenübiy quvetler spikeri Natalya Gumenükniñ bildirgenine köre, bunı rus işğalcileri de tasdıqlay. Ukraina ava quvetleriniñ çarşenbe künü Qırımdaki işğalci arbiy ava limanına yapqan roket ücüminiñ neticeleri soñuna qadar belli degil. Natalya Gumenük tek beş roketten ücüm etilgenini tasdıqladı. Söz Storm Shadow ve Skalp aqta kete. Qayd etkenine köre, Ukraina mudafaa quvetleri diqqatnen rus ava savunma sistemleriniñ yarımada boyunca areketini taqip eteler ve er birinen ayrı çalışmağa azır olğanını qayd eteler. Перекриття руху на Керченському мості знов було пов'язано з переорієнтуванням систем протиповітряної оборони. Вони намагаються покращити захист тих об'єктів, які вважають для себе наразі стратегічно важливими. І ми спостерігаємо ретельно за цими маневрами і розуміємо, що в принципі розташування систем протиповітряної оборони певним чином позначає інші об'єкти, які варті нашої уваги. Rus işğalcileri Köktebel sakinini tuttı. O, Kefede rus gemisine ücüm yapılğanını videoğa çekken. Rus quvetçileri er adamnıñ evine basıp kirdi. Onı yere yatırıp, rus ordusını aqaretlegeninde qabaatladılar. İşğalcilerniñ er adamnıñ ücüm vaqtında quvanğanına canları ağırdı. Bunen beraber Köktebel sakinini ekstremizmnen küreş merkezinde işğalcilerden afu tilemege mecbur ettiler. Daa bir er adamnı Canköy civarlarında Rusiye prezidenti Putinni aqaretlegeni ve rus arbiylerinden külgeni içün tuttılar. İhanetçi ve çaqıcı Aleksandr Talipovnıñ şikâyeti üzerine tutulğan adam aqiqatte kelecek sözde seçimlerde seçim komissiyasınıñ azası ola. Onı istifa etmege zorladılar. Şimdi ise oña Putinni aqaretlegeni ve Ukraina ordusını desteklegeni içün ceza bermege planlaştıralar. В оскорбительном тоне, который я.